De NO ni sa jehug? De gehon so ji hat de yon henot ganye ne ke waxon. Is? Wais hon ni sa ga sa wen no kon sa ga jot dad ongwan we kat henon de as ta. De NO ni o jea? So gehgwi de eo chonyano hadik sa so on sa no sa wen sa non de astano. Gehgwi de. Nyawe skeno, gehgwi de ni gaso. Se ni joda gelkne, eswo sawe ai esenon de yastano ne hadik sa so. Eswas haik ne swadowis. So ji de swaneta ne hadik sa so hodia dene gwis. Eswas haik ganyo eyo he ne hodi sehta. Ne hoso gehgwi de ni gaso. One ni ongyokte. One nis hejiswa honde. Nyawe gehgwi de. Dikni wadonta. Gaunkne awanit gade se amondi wathendi. Dikni skite ni jodag when daga o gasa e won sawe. Ni o wait gay skite ni jodag e won dahgwi. Ogwenyo esa chi weonyo gwiste so on honot geo. Des wateonyo ongwe so onko. De not gonyo jo heko gayat deonyo hono de kwat geo ko. Det svenska. Marcus ni gyaso. Dokwa a ni agwadi agwait to sken hawa agwajot dasta. Ganosa se hanoso hanohnoso ni ne hanoswata. Gayo dashwane so ji ganosa sten to ongwanoto wendon di gwa amdi yanenda. Ayant when ni chill. Doge so neno. Wendo danse. One. Hola, shot das no wait, why son sachon? Doges. Daune gaino ne ayonchunyano amdi gio de ne wascon. Gaino ne. Nawi skeno gaino ne ni gyaso. Aundi gioda ne oade. Wiskait ni jodag esanoskoni. Aundioteg nioses gekwandakne gangwadikne niowe. Enot janokte nios nionise aundioteg wasquade. Hadigagon oya Owaden yo o enot jat enojet dug ganyo enosawen ne hoso. Nyawe gaino ne. Wa agoyen? Na di kwa. Gayo wen wi ayonchunyano gwiste ne wa. Gayo wan wi. Nyamskeno gai wan wi nikyaso i ngai wenda te ngachonyano na od o gachiwai. Henongwe se hodisken getto hanoa son ne kyon gayata ha. Nenge niwa. O gon ge nio ji son tage. Endua chi wai osto. Noskanya. Kokewai. Nyadi yo. Aore. Agie o chi wag dono. Ayant o guskanig agachi wan no. Haikwa nani i a. Wa agwayananda ne one. Gaini no ni gyason. Marcus ni gyaso. Esquange wendo so. Esquange.